Ja just see Laidoneri tohutu solvumine võib siis põhjendada seda, miks ta siis Pätsiga riigipöördeks ikkagi liitus, sellepärast, et tegelikult Laidoneril oli täiesti šans olemas ka nendel seaduslikel valimistel võita. Igatahes olid need valimiseelne poliitiline vastasseis 1934. aasta märtsis oli väga terav ja kompromissitu. Ühel pool olid siis vabadussõjalased, teisel pool kõik teised. Ehkki see ei olnud ka mitte niimoodi ühine või ütleb, et need kõik teised ei olnud siis ühtemoodi vabadussõjalaste vastu vaenulikud. Kõige vaenulikumad olid sotsialistid. Asunike koondusega olid siis vabadussõjalastel ka läbirääkimised ja kontaktid ja nemad olid kõige vähem vaenulikud. Noh, ja Päts oli siis võib-olla selline mees, kes oleks olnud tähtede seisu, teissuguse tähtede seisu korral iga kell peaaegu olnud nõus nende peale midagi kokku leppima. Nii. Ja 5. märtsil algas siis see allkirjade kogumine riigivanema kandidaadiks esitamiseks. Ja see kujunes siis valimiskampaania osaks või isegi võidud eelvalimiseks võib-olla. Ning kui nüüd 12. märtsaks oli siis Larka kogunud 52 000 allkirja, Päts oli kogunud 9 000 ja Laidoner 18 000 ja Reijam siis 3 000 allkirja. Noh, oli selge, et Reijam on täiesti mängust väljas ja Laidoneril oleks veel teatav šants olnud. Nüüd, mis Päts puutub, siis temal ei olnud alust nagu imetlust uskuda, sellepärast, et ka varasematel riigikogu valimistel oli selgelt näha see, et Päts rahva seas populaarne poliitik ei olnud. Ta sai nimelis jääli ja rahvalt suhteliselt vähe. Ja ta oli ratsionaalne ja tema sai nagu asjadest aru. Ja tõenäoliselt võiski seal 12. märtsi eelnevatel päevadel nagu see lõplik otsus siis sündida. Ehkki need kokkulepped Laidoneriga või eelkokkulepped võisid siis olla varem. Ja aktsiooni olevat siis kiirendanud ka uuesti jälle Rei teade Laidonerile, et vabadussõjalased valmistuvad jälle riigipöördeks. Noh, on selge, et see ei olnud kindlasti riigipöörde motiiv, sellepärast sellist rumalust ei saanud Laidoneriga Päts uskuda ja vaevalt Rei isegi uskus seda. Ja vabadussõjalased see vastu siis kartsid provokatsioone ja nende juhtkond andis siis allorganisatsioonidele nagu teate, et igal juhul provokatsioonidest toiduda, et isegi relvad kusagile koju jätta, et mitte mingil juhul provokatsioonidele vastata. Ja nüüd selle riigipöörde käigus siis areteeriti umbes 500 vabadussõjalast, kes vastupanu ei osutanud. Ja nendest suurem osa jäi kinni siis umbes pooleks aastaks. Nii, nüüd mis juhtus parlamendis edasi? Meil on jälle nagu see mulje, et tihti peale, et Päts ja Laidoneri tegid riigipöörde siis demokraatia vastase riigipöörde. Tegelikult oli nii, et selle Pätsi ja Laidoneri tegevuse kiitsid heaks kõik parlamendi erakonnad. See tähendab, et tegemist oli siiski vabadussõjalaste vastase riigipöördega, mitte Pätsi Laidoneri demokraatia vastase riigipöördega. Ja kui nüüd 15. märtsil Pätsis riigikogus kõned pidas ja teatas, et ta sellist aktsioonid on ette võtnud, siis Riigikogu reageeris ovatsiooni. Ja Tõnisson tuli siis Päntsi juurde looži ja surus tal kätt, mille üle siis välisriigid diplomaatilised esindajad olid suhteliselt imestunud. Nägid esimest korda seda. Nii, ja nüüd kõige üldistavamalt iseloomustab seda erakondade suhtumist. Eks võt see sama karikatuur Vaba Maas siis, kus siis kaitseväelane, meil on selline kaitseväelase sellised mundris käed, see on kratist kinni haaranud siis kahel sellises kohtlase ebameeldiva välimisega tüübil. Ühel on millegi pärast viis nõrke mütsi ees ja et nood ei paneks põlema seda süüte nööli, mis viib siis pommini tooli all, mille istub Eesti ema sinimust valgelik käes laps üles. Jalgirik mäng on läbi. Nüüd 15 ja 16 märtsis võtab Riigikogu vastu kaitse seisukorra täiendamise seaduse,
mis andis siis valitsusele veel vabadussõjalastega arvete õiendamiseks vabad käed. Ja ka teisi Pätsi dekreete valimiste edasi lükkamiseks ja Laidoneri määramiseks ülemjuhatajaks Riigikogu siis ei vaidlustanud. Ja ka erakondade regi kiitsid siis valimiste edasi lükkamise heaks, eriti avalalt muidugi sotsialistide ajal. Vabadussõjalaste väljaanded olid siis suletud ja nad ei saanud süüdistustele vastu vaielda. Nende juhtkonnast jäi vabadusse siis Andres Larka. Nüüd mõne nädala jooksul siis järgnes selline puhastus riigiametites ja aasta alguses olid valitud kohalikud volikogud. Seal olid üle Eesti, olid siis vabadussõjalast saanud keskmiselt kolmandiku häältest. See tähendab, et linnades olid nad saanud isegi üle poolte, keskmiselt 60%, aga kuna maal siis olid saanud ainult 11% sisse ja rahva enamus elas maal siis kokku, kus oli kolmandiku ringis. Nüüd pärast 12. märtsi siis need vabadussõjalastest linna ja valla volinikud eemaldati volikogudest ja omavalitsustest ja seal, kus oli vabadussõjalasi üle 30%, kuulutati lihtsalt uued valimised välja. Nüüd vabadussõjalastel endi sellisel eesmärgis sellel pöörde järgsel ajal, siis ei ole mitte mingit kahtlust ja see oli siis rahva hääletusel võitnud oktoobri konstitutsiooni taas jõustamine ühel või teisel moene. Noh, teatavasti siis selle riigipöördega siis Päts täiesti selgelt rikkus mõningaid konstitutsiooni sätteid. Nüüd, noh, aga ikkagi nende tegevuseks läks tükk aega enne tuli see kohtuprotsess ära oodata, kus siis 39 vabadussõjalast oli kohtu all ja nad mõisteti kõik vägivaldse riigipöörde patsa süüdistuses õigeks, aga siiski 37 vabadussõjalasele määrati ligikaudu aastane karistus siis sellise ühiskonna rahu häirimise eest, mis oli suhteliselt vaieldav, aga ja mille nad olid ära istunud ka. Nii et kui nad siis nüüd lõpuks suvel vabadussõjalaste juhtkond siis välja sai, et siis nad hakkasid tegutsema ja Larka esitas siis uuesti Riigikogu juhatusele ühe sellise eelnõu, millel oli siis kolm poliitilist eesmärki. See tähendab, et selle enne 12. märtsi olnud olukorra restauratsioon, et põhiseaduse taaskehtestamine, riigipöörde kõrvaldanud valitsuse kõrvaldamine ja siis garantiide saamine, et midagi taulist enam ei saa juhtuda. Ja nüüd on oli siis see eelnõu esitati Riigikogu juhatusele, aga Riigikogu juhatus ei võtnud seda menetlusele, vaid vahepeal andis Päts välja dekreedi, et millega ta võib siis eelnõude menetlemist seisma panna. Riigikogu juhatus saatis selle Pätsile edasi ja Päts panik selle seisma. Nii et see ühelt poolt siis näitab ka seda, et Riigikogu juhatus ei tahtnud endale mingit vastutust võtta. Nii. Ja nüüd edasi jäi siis vabadussõjalastel selle oma peamise eesmärgi. Selleks peamise eesmärgiks oli siis selle oktoobri konstitutsiooni jõustamine. Selle maksma panakuks ainult üks tee ja see ei olnud mitte midagi muud siis kui vägivaldne võimuhaare. Ja nüüd vabadussõjalaste vaate kohaselt loomulikult ei oleks tegemist siis sellise riigipöördega, vaid vastu pidi, et rahva poolt suure häälte enamusega vastu võetud põhiseaduse kehtestamisega nii, et ebaseaduslik valitsus kõrvaldatakse võimuvõttu teel. Ja oli nüüd sellega, kuidas oli, igatahes autoritaarvõim kasutas neid võimuvõtte plaane ära ja arreteeris vabadussõjalaste juhi ja järgnes siis väga räige propaganda kampaania, mille tulemusena siis nad kaotasid oma populaarsuse rahva seas. Ja see andiski autoritaarvõimule võimaluse kokku kutsuda rahvuskogu ja niimoodi pärast uue põhiseaduse heakskiitmist just kui legitimeerida oma võim. No ja kui nüüd 1937. aasta suvel oli siis Artur Sirk hukkunud, siis suur osa ja ülejäänud vabadussõjalaste juhid olid siis vanglas pärast 1935. aasta 8. detsembri arreteerimisi. Ja pärast seda siis suur osa vabadussõjalaste toetajatest loobus aktiivsest opositsioonist režiimiga. Üheks selleks
No põhjenduseks oli ka see, et kui rahvas kiitis selle uue põhiseaduse heaks ja nemad on demokraadid, siis nad ei saanud rahva vastu mõnda. Noh, tõenäe põhiline oli see, et lihtsalt enam ei olnud jõud. Nii, nüüd räägin siis edasi nendest väidetest, mille üle ajaloolased enam ei vaidle. Esiteks, esimene ja väga oluline on see väide, nagu oleks siis vabadussõjalastele olnud plaan teha vägivanne riigipööre enne riigivanema valimisi 34. aasta kevadel ja seega nagu oleks 12. märtsi riigipööre olnud vabadussõjalaste pööret ennetav. Noh, sotsialistid hakkasid sellest vabadussõjalaste võimalikust pöördest rääkima juba 33. aasta alguses saadik ja seda jätkas siis, seda korrutamist jätkas ka autoritaarvõimu propaganda ja hiljem siis nõukogude ajaloolased ka igal pool õpikutest kirjutasid seda, et vapsid plaanisid juba 34. aasta veebruaris riigi pööret ja pole ime, et see väide enam mõnikord jälle kusagil massimeedias meil üles kerkib. Noh, et miks peaks üks poliitiline jõud tegema selle riigi pöörde selle sama oma põhiseaduse vastu, mida nad olid väga suure vaevaga, peaks ole läbi surnud rahva suurel heaks kiidud ja lisaks veel oma populaarsuse tipul, kus on lootust valimise võita, et see on selle väite esitajate selline pisike saladus. Teiseks küsimuseks on see, et kas vabadussõjalaste juhid said 34. aasta veebruaris kokku ka nõukogude saatuna töötajaga saadiku enda Ustinoviga ja lubasid talle pärast võimu haaramist orienteeruvad nõukogude liidudes. Noh, et kui see nüüd oleks tõsi, et siis see tähendab seda, et on selleks parad poliitilised prostituudid, eks ole, ja tähendas ka seda, et meil ei ole nüüd mingit alust arvata, et nende võimu juures olemise puhul oleks 1940. aastal midagi teistmoodi läinud. Igatahes on see, seda väitsid Leedu ajal on Zenonas Putkus ja Magnus Ilmer ja tegelikult on ikkagi üsna uskumatu, et need uhkede leppimatud sellist antikommunistidena tuntud vabadussõjalast, kes sisepoliitikas vähemasti kõiki kompromisse tagasi lükkasid, eks ole, et nad siis oleks äkitselt oma peavahendusega kokku jätnud. Ja tõepoolest, et sellest dokumentis, millele siis Putkus ja Ilmer tuginevad, sellist teavet ei ole. Ja sellest ma ka kirjutasin 2009. Ja nüüd on Ilmer oma selles raamatu uus versioonis selle väite ära jätnud, see tähendab, et seda vaidlust enam ei ole. Kolmandaks väide, et kui vabadussõjalased oleks tulnud võimule, oleks see olnud välispoliitiliselt ohtlik. See tähendab seda, et idapoolt, siis Nõukogude Liidu poolt oleks võinud järgneda kohe agressioon. Et selline väide on ka juba riigipöörajate poolt esitatud ja hiljem jälle siin ja seal väga mitmes kohas järjest nagu kerkib üles. Juba siis Rein Marandi ka kinnitas, et vabadussõjalaste võimule tulles oleks Nõukogude Liidult oodata olnud küll selliseid diplomaatlikke hoiatusi ja muid demonstratiivseid akte, aga mitte enam. Ja see on tõepoolest nii, et kes seda välispoliitikat, tolle välispoliitikat vähegi nagu tunneb, siis näe, et Nõukogude Liidul ei olnud ei huvi ega ressurssi tollal Balti riike rünnata ja Nõukogude välispoliitika dokumentidega tutvunenud, ma võin seda ka täiesti kinnitada.